Selamat sejahtera saya ucapkan kepada pencara penilai. Hari ini saya akan mempersembahkan tentang dasar dan pelaksanaan kurikulum di sekolah, yaitu dasar 1. Izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Cristiano Cyril dari kelas PPS 311. Baiklah, bagi memulakan persembahan ini, pertama sekali saya ingin memperkenalkan pernyataan dasar bagi dasar 1 ini. Dasar 1 ini menekankan bahwa kegiatan kurikulum adalah sebahagian daripada kurikulum kebangsaan. Baiklah, di sini pula kita akan melihat definisi dan juga status mengapa ia penting. Status wajib sebagai sebahagian daripada kurikulum kebangsaan. Pelaksanaan kurikulum di sekolah adalah wajib seperti mana mata pelajaran geografi atau sejarah. Jadi kurikulum ni dia adalah wajib sebab dia diiktiraf sebagai sama seperti kurikulum, seperti mata-mata pelajaran teras dan juga apa-apa saja yang dipelajari pada waktu kurikulum, kerana ia merupakan kesinambungan. Pada itu kita akan melihat kesinambungan, yaitu dia merupakan kesinambungan PDP. Ia merupakan bidang pembelajaran yang berasaskan kepelbagaian cakap dan bakat murid sebagai lanjutan daripada proses pengajaran dan pembelajaran PDP di dalam bilik darjah. Jadi ia merupakan sambungan yang mampu membantu murid dalam mencungkil bakat mereka yang tidak diajarkan, yang tidak dapat mereka buat semasa berada di kelas. Lalu dengan ini mereka dapat mencungkil bakat mereka ataupun apa saja yang mereka gemari, seperti dalam sukan permainan, mungkin mereka ada bakat bermain bola begitu. Baiklah. Oke, melanjutkan pula kepada seterusnya, yaitu kepentingan yang boleh didapati. Baiklah. Di sini dikatakan bahwa pelaksanaan dasar ini dia memastikan kurikulum dia tidak dianggap sebagai aktiviti sampingan semata-mata. Sebaliknya, menjadi medium penting untuk melahirkan murid yang berilmu dan kemahiran. Ini dilakukan dengan mencungkil bakat mereka dan seterusnya, yaitu berdisiplin serta berakhlak mulia. Ini membuatkan mereka semakin berdisiplin, semakin mengikuti dan juga mempunyai akhlak sebagai manusia. Seterusnya yaitu mempunyai semangat kepimpinan dan kerjasama. Hal ini mereka dapatkan melalui mengikuti unit beruniform yang memerlukan mereka untuk menonjolkan sifat kepimpinan mereka, seperti unit beruniform pengakap dan seterusnya, yaitu cergas dari segi fizikal dan juga sehat mental. Dengan adanya aktiviti-aktiviti masa kurikulum,
mereka akan jadi lebih cergas kerana akan pasti lebih banyak bergerak. Seperti contoh semasa sukan dan permainan yang membuatkan mereka banyak melakukan pergerakan. Dan juga sehat mental, yaitu mereka melakukan sebuah perjumpaan yang menyenangkan hati mereka. Ada aktiviti-aktiviti menarik yang dijalankan. Dan akhir sekali, ini merupakan yang paling vital, yaitu mereka bersedia dalam menghadapi cabaran pendidikan kelak, kerjaya dan juga kehidupan pada masa hadapan, di mana ini tidak diajarkan semasa kurikulum, tetapi dapat mereka peroleh semasa mengikuti program kurikulum ini. Marilah pula kita merungkai puncak kuasa, yaitu dengan melihat rujukan perundangan. Di sini akta yang pertama yaitu Akta Pendidikan 1996, Akta 550, yaitu Section 18 yang memperuntukkan kurikulum kebangsaan yang wajib dilaksanakan oleh semua sekolah dalam sistem pendidikan kebangsaan. Ini bermakna tidak boleh ada sekolah yang terkecuali dalam melaksanakan perkara ini. Yang kedua pula yaitu Warta Kerajaan P.Q.E 531. Di sini dikatakan bahawa peraturan-peraturan pendidikan, yaitu kurikulum kebangsaan 1997, yang menyatakan kegagalan melaksanakan kurikulum ini adalah satu pelanggaran undang-undang. Oleh itu, kurikulum ini tidak boleh dianggap remeh, tidak boleh dianggap seperti walaupun tidak ada boleh saja. Tapi kita harus menganggap bahwa ini merupakan sebuah perkara yang wajib, kerana jika tidak dilaksanakan, ianya sama seperti melakukan sebuah pelanggaran undang-undang yang merosakkan masyarakat. Sini kita dapat melihat surat berkeliling bagi Akta Pendidikan 1996 serta Warta Kerajaan yang telah kita bahas sebentar tadi. Baiklah, beralih kepada yang seterusnya, yaitu apakah pula matlamat utama bagi dasar satu ini? Matlamat yang pertama yaitu bagi mencapai keseimbangan insan dari segi jeris, yaitu jasmani, emosi, rohani, intelek, dan sosial, selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Dan yang seterusnya, yang kedua, yaitu menyediakan platform untuk pembentukan jati diri, disiplin, dan kepimpinan murid secara praktikal. Jadi dasar ini memastikan merupakan sebuah platform bagi murid bentuk jati diri, disiplin, dan kepimpinan mereka. Setelah melihat semua perkara yang telah dijalankan itu, semua perkara yang terkandung tadi, sudah tentu ada kesan yang telah berlaku. Di sini kita akan merungkai tentang implikasi pelaksanaan dasar ini di sekolah. Implikasi yang pertama yaitu berlakunya perencanaan sistematik. Ini kerana sekolah mesti mempunyai takwim
jadwal waktu dan struktur organisasi co-curriculum yang jelas. Ini membuatkan semuanya terbahagi dengan jelas dan tidak ada ketidakefisien sebab adanya perancangan sistematik. Seterusnya yaitu penilaian formal. Pencapaian murid mesti direkodkan dan dinilai secara rasmi melalui sistem PAJSK, yaitu pentaksiran aktiviti jasmani, sukan, dan juga co-curriculum. Dan implikasi yang terakhir ialah kehadiran. Kehadiran ini merupakan sebuah aspek yang sangat penting, yaitu kehadiran murid dalam aktiviti kelab, persatuan, sukan, dan juga unit beruniform. Ini dikatakan adalah wajib, yaitu karena direkodkan sebagai salah satu sebagai bukti pelaksanaan co-curriculum. Habis sudah perkara yang saya ingin sampaikan. Di sini ada sedikit rumusan mengenai apa yang telah kita lihat, yaitu rumusan analisis. Ini mengatakan bahwa dasar satu ini dia memastikan pendidikan di Malaysia tidak hanya bersifat akademik, yaitu dari buku teks, tetapi bersifat holistik. Apabila co-curriculum diiktiraf sebagai kurikulum kebangsaan, ia memberi kuasa kepada pihak sekolah untuk memastikan setiap murid mendapat akses kepada pembangunan bakat dan sasya yang setara dengan pencapaian akademik mereka. Baiklah, di sini ada satu soalan yang telah dikemukakan. Apa pula tentang akta di IPG tentang Kokum? Oke, seperti yang telah kita lihat tadi, akta yang digunakan pakai bagi sekolah rendah adalah Akta Pendidikan 1996. Tetapi bagi di IPG, puncak kuasa Institut Pendidikan Guru yaitu IPG, dia terletak pada akta yang sama yaitu Akta Pendidikan 1996, tetapi telah mendapat pindaan pada 2008 dan keputusan Jemaah Menteri pada 13 Julai 2005 yang menaik taraf 27 maktab perguruan menjadi IPG. Hal ini membolehkan IPG menganugerahkan ijazah dan bertindak sebagai institusi latihan perguruan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM. Ribuan terima kasih saya ucapkan. Terima kasih kepada pensyarah penilai kerana sudi melihat dan menilai video persembahan ini. Jumpa lagi